Ɣɔaa ga̱a̱ biakä mal, biakä mal. Thilɛ mi di̱i̱t lakä. Ɛn bä bɛ lar i̱, bä bɛ lar nɛ kɔn Lɔw. Ci Lɔw Nuäär bä bɛ lar ɛ congratulation. Mɛ di̱i̱t i̱ kɛn lat. Cikɛ history Nuäär i̱ kɛn kap nhial. Ci Nuäär, ci kui̱dɛ, ci buar thuk. Ja̱a̱ŋ in tämɛ mi lar yɛ mɛ daan. Ɛn plan lat mi wee run. Wee wee bɛc. Wa ka wurä mɛk mɛny thilɛ kɛ diɛn ŋot, ŋot kɛ wurä. Mi ram pɛl la mac ya yɛk mi ɛ ŋa̱c gör ni mac bɛ ŋɔc kɛ puɔ̱ny. Ɛnɔ. Ni lɔc na kɛ Lɔw Nuäär. Cia buaran woc. Mi gɔaa lat lɔŋ. Kɛɛl kɛ jiay wä di tɛk yɛ kɛɛl wanɛ. Mɛn cä lat yɛ mɛn daan ro̱o̱n ɛ tɔ̱ mi ɛ cap ɛ kui̱ mi lat ni jɛ. Jɛn camera dee jiɛk mi ɛ cap mi lat, lat ni jɛ kui̱. Kä bɛ jɔɔc ram ɛ bi kɛn thi̱n. Cä luny rɛy lɔɔk bi nyɔk mɛ bi dee jɔɔk kä jɛ. Bɛ wä ŋuth bɛ wä lɛl lɛl yɛ wä bɛ duŋ wä resign bɛ wä wä ni dhɔriɛn. Kä bikɛ resign mɛ ni ca kɛn bɛ ko̱o̱r liɛŋdiɛn kɛ jɛ ɛnɛ. Ni ri nyɔn nyɔn kɛ luɔt la kap kɛ ni kɛ la ben pal ni kɛ. Dee kɛn car ni wä kɛ na. Kɛ wa ni yieth na di kap kɛ Nuäär cikɛ Nuäär ku la nhiam. Kɛ lat lat yɛ mɛn daan Nuäär ci rɛ jiök Nuäär in ti kui̱ diɛn ri kɛ jiök ri a wun kɛn yieth ri dit. Ca ku la nhiam la kualɛ ben kɛp ni kɛ ko̱o̱r. Ci ja̱a̱ŋ bä ci jɔk bikɛ kulɛ cäŋ guam mi ci nɛy wec ɛmɛ kɛp kä ci kɛn te ko̱o̱r. La cam mi jiɛɛk mi ka̱n nɛ dɔɔr mi di̱i̱t kä Nuɔɔrä. Tin te rɛc mi. Mɛn dee te thi̱n ɣöö dee kɛ näk duŋ ɛ duŋ carä ca ɣɔ̱ dee päl. Dee kɛ bi näk ko̱o̱m bä ni ɣöö bikɛ na bä näk. Ca ɣɔ̱ dee päl. Cieŋ kɛn mi lɔc tɛth lɔŋ kɛ lɔc mi tɛth rɛy tɛth dɛ mɛ kɔt tɛth kɛ jɛn duŋ Nuɔɔr mi cieŋ walɛ kɛ. Gɔaa kɛ lɔŋ. History mi gɔaa kä Nuɔɔr diaal. Kɛ jɛn ta̱a̱n ci bɛ jɔɔc bi kum bɛ rɔ luär ca jɛn fail kum ɣän. Banɛ dɔr. Ni nhɔk Kuoth bi duun kua wee wee nɔ. Kɛn wee lɛt kɛn duɔl bɛ guur kɛ la kɛ thaar. Mɛc tin ca jek bikɛ na luäk. Kɛ wä na kɛ juk. Cäŋ America, cäŋ ka wä ya̱r radio kä ni da̱a̱r wä ti lɔc tɛth kɛ lɔŋ kɛ gua̱n tɛ̈r mi bɛc bɛc jɛ. La gua̱a̱ lɔŋ ji̱ ram a tëël kɛ tɛr in jɛ. Kɛn ji̱ kɛ ni wiɛɛ bikɛ wiɛɛ run lɔŋ in ja̱a̱ŋ gua̱a̱ bi kɛn liŋ tin report a wä dɔ̱r nööŋ kɛn Nuɔɔrä kɛn dörö kɛ kiɛn tɛ̈r kɛ dörö kɔŋ. Ɛn thilɛ ja̱a̱ŋ ti bɔk ti ben ji̱ ŋa̱t wä. Mi cakɛ te ja̱a̱ŋ ni ci ben thi̱n. Kä bikɛ wiɛɛ lɔŋ in ja̱a̱ŋ run gua̱a̱ wä report liŋ thi̱n. Ayo Biba, yes, Ayo Biba. SPLM Ayo Biba, Lɔw Nuɔr Biba. Doctor Machar Biba. Wut yal ŋa̱t mɛ. Kuɔl Manyaŋ Juuk di ɛn bɛ rɔ yɔt jɔk Bor. Kɛ ɣöö mi wee kɛn rɔ yɔt jɔk ba kɛn. Gɔaa ci lɔc tɛth bä bi lar congratulation. Ani gɔaa ci lɔc tɛth bä bia te mal.